Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Atifah, salah satu mahasiswi Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Makassar, Prodi Keperawatan. Baik, di sini saya akan berbagi informasi mengenai kesehatan, yaitu etika batuk dan bersin. Ya, perlu kita ketahui bahwa saat batuk dan bersin, kita mengeluarkan ribuan bahkan jutaan kuman melalui udara yang bebas. Nah, oleh karena itu penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin agar kita tidak menularkan kuman penyakit pada orang di sekeliling kita. Nah, berikut contoh batuk yang tidak beretika. Oh no! Ya, bagaimanakah perasaan Anda bila ada orang batuk sembarangan di dekat Anda? Ilfil, sebel, atau biasa saja? Ya, jelas pasti Anda merasakan hal seperti tersebut. Adapun etika batuk dan bersin yaitu sebagai berikut. 1. Jika Anda batuk dan bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu. Kedua, jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan dalam baju. Jangan tutup dengan telapak tangan karena dapat menularkan bakteri dan virus ketika menyentuh benda lain. 3. Bila batuk kian berlanjut, gunakanlah masker. Mengapa menggunakan masker itu sangat penting? Karena masker berfungsi untuk menyaring debu dan kotoran lainnya, dan juga untuk melindungi kita dari berbagai penyakit. 4. Tisu dan masker yang telah digunakan jangan lupa buang ke tempat sampah. 5. Setelah melakukan etika batuk dan bersin, jangan lupa mencuci tangan baik menggunakan sabun dan air mengalir maupun cairan berbasis alkohol. Nah, mari tinggalkan kebiasaan lama yang salah. Biasakan hidup sehat sejak dini. Terima kasih, demikian informasi tentang etika batuk dan bersin. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.